Le ruisseau. Ce n'était qu'un ruisseau paisible et sans orgueil. Une source muette en fit naître les ondes, sans livrer le secret de ses fraîcheurs profondes, au bois mystérieux qui lui donnait accueil. D'où venait-il? L'azur, seul, savait son histoire. À travers le fouillis des galets trébuchants, l'humble ruisseau coulait pour féconder les champs, sans se parer des bruits qui proclament la gloire. Les saints du paradis l'avaient abandonné, au sort de mortes eaux qu'un venin désanime, et son cours sinueux demeurait anonyme, comme un héros obscur à l'oubli destiné. Mais, quand même, il voulut donner à sa patrie un peu plus que son âme en un suprême effort, et sapant une brèche à travers le bois mort, fit tourner en tombant l'aube d'une scierie. Il dévala par bond au-delà du seuil noir, et franchit en courant le déversoir rapide, afin d'aller porter son breuvage sapide aux troupeaux altérés qui meuglaient dans le soir. Il cacha dans le sol un peu de sa richesse, et, goutte à goutte, mit sa vertu dans les puits, afin que le semeur écrasé devant lui pût tromper la fatigue en buvant la caresse. Et il se précipita sur la val enflammée, et jeta son écume au fort de l'incendie, pour qu'un enfant n'eût pas le geste qui mendie et l'accent douloureux d'un regard affamé. Poursuivant son chemin dans l'aride platière, où le sable et la roche étouffaient les ferments, il posa son limon sur les affleurements, pour réveiller la vie au sein de la matière. Ayant rempli sa tâche et fini son parcours, il disparut au confluent d'une rivière, mais c'est elle qui a pris l'allure haute et fière pour lui voler le prix de son œuvre d'amour.